Haga jingla kai Indian Premier League hapreng ka Gujarat Titan Persia ke Mumbai Indians. Haba pai syang ka jingla kai ka Mumbai Indians kalamat biang ka 6 ram. Hadin bagala syak perlim hakmat ka Gujarat Titan da lai penriu runs. Haga ka jingla kai ka Gujarat Titan kalatit nengkong perkalala ban kamai hadu shis pa kandai penriu runs. Berhap pra wicket nak RPO over. Kat baga Mumbai Indians kalala ban kamai tang shis pa anriu peu runs. Berhap anriu wicket nak RPO over. Haga jingla kai I League hapreng ke Shillong Lajong Persia ke Aizawl FC. Haga nge jingla kai baro art ligi ken hun kila ile kai bha. Haga bagla yo ban Thep mar saugul hadu bokot ke jingla kai. Haga jingla kai Serie A hapreng ke Juventus Persia ke Genoa. Haba pai syang ke jingla kai ke Juventus kala khor ke 6 job. Hadin bagalala ban pelim ke Genoa da shigol lanon. Bari haga nge shigol jong ke Juventus le ban Thep haga menit ke ba RPO Sane. Hagoi bar ke jingla kai hapreng ke Lexi Persia ke Roma. Haba pai syang ke jingla kai ke Roma kala khor ke 6 job. Hadin bagalala ban pelim ke Lexi da shigol lanon. Bari haga nge shigol la yo ban Thep haga menit ke ba prapeu. Haga jingla kai Bundesliga hapreng ke Bayern Munich Persia ke St. Pauli. Haga nge jingla kai ke Bayern Munich kala khor ke 6 job. Hadin bagalala ban pelim ke St. Pauli da laila R. Bari haga ki lai gol jong ke Bayern Munich le ban Thep shigol leng bau Harikin ban argol le ban Thep leng bau Sane. Haga jingla kai League 1 hapreng ke Saint Etienne Persia ke PSG. Haga nge jingla kai ke PSG kala khor ke 6 job. Hadin bagalala ban pelim sok ke Saint Etienne hadu nriu lakawai. Haga jingla kai FA Cup quarter final hapreng ke Brighton Persia ke North Forest. Haba pai syang nge jingla kai baro art ligi ken hun kia khat klem la ban penki jar. Nadu pasdang ke jingla kai hadu bokot jong ke jingla kai. Henry Day haga penalty shootout ke North Forest kala khor ke 6 job. Hadin bagalala ban pelim ya ke Brighton da saul alai. Haga wai par ke jingla kai FA Cup hapreng ke Fulham Persia ke Crystal Palace. Haga nge jingla kai ke Crystal Palace kala khor ke 6 job. Hadin bagalala ban pelim sok ya ke Fulham da lai lanon. Haga jingla kai La Liga hapreng ke Espanyol Persia ke Atletico Madrid. Haba pai syang nge jingla kai baro art ligi ken hun kia khait da marshigol hadu bokot ke jingla kai. Haga wai par ke jingla kai La Liga hapreng ke Real Madrid Persia ke Leganes. Haga nge jingla kai ke Real Madrid kala khor ke 6 job. Hadin bagalala ban pelim ya ke Leganes da laila R. Bad haga nge jingla kai Mbappe le ban Thep R gol na kamenta ke Real Madrid. Haga jingla kai Indian Super League Playoff hapreng ke Bengaluru Persia ke Mumbai City. Haba pai syang nge jingla kai ke Bengaluru kala khor ke 6 job. Hadin bagalala ban pelim sok ya ke Mumbai City hadu san lanon. Baleng bagan ke jing job ke Bengaluru kala yo ban rung sya ke semi final. Haga jingla kai MLS hapreng ke Inter Miami Persia ke Philadelphia. Haga nge jingla kai ke Inter Miami kala khor ke 6 job. Hadin bagalala ban pelim ya ke Philadelphia da ar lakawai. Bari gini ki ar gol juga Inter Miami le ban Thep nengkong leng bau Taylor haga minit ke ba ar peulai. Bari ga gol ke ba ar le ban Thep leng bau Lionel Messi haga minit ke ba san penyau. Bari ga gol Lionel Messi le ban Thep tang hadin ar minit bau mi Madan.